Ciam neniu ligna tomboŝtono aŭ plasta skeleto aperis en la antaŭkorto de la mileroj, ĉirkaŭ la 31 de septembro, ni estis maltrankvilaj. Sed kiam ilia domo estis ankoraŭ neornamita, la dekfinan de oktobro, ni ekpanikiĝis. Tiun posttagmezon, Johano Vilcoxo alportis al la mileroj aron da siaj specialaj kukurbaj kremfromaĝaj kuketoj. Li proponis lasi niajn novajn najbarojn, prunti siajn ŝveligeblajn fantomojn kaj mekatronikan sorĉistinon. La mileroj eble ne havis tempon aĉeti ornamaĵojn post lia lastatempa translokiĝo. Sed Johano estis feliĉa kun havigi. Amio milero fermis la pordon en lian vizaĝon. Matildo Hotorno provis poste. Ŝi donis al la mileroj unu el la hele oranĝaj flugfolioj, kiujn ni starigas ĉiujare, tiuj kiuj listigas halovenajn eventojn kaj memorigas ĉiujn pri niaj iom nekutimaj ruzaŭregalaj horoj, la deknaŭa ĝis la dudeka por la frua vico kaj la nula ĝis la tria por la tombeja vico. Matildo demandis la milerojn, ĉu ili havis demandon pri la evento. Kiam Franco Milero capineis, ŝi milde demandis kiu membro de la milera familio restos por disdoni bombonon dum la tombeja vico. Neniu, Frank Milero respondis. Ni ne festas halovenon. Ni ne povis kredi tion. Hiero, Teodoro Pruito marŝis laŭ la tute senkukurba antaŭkorto de la mileroj kun du grandegaj sakoj da sukeraĵoj. Li provis komprenigi niajn novajn najbarojn, kion grava haloveno estas en nia urbeto. Teodoro klarigis, ke se la mileroj ne ŝatus ornami aŭ partopreni en niu ajn evento, estis bone, sed ili almenaŭ disdonu dolĉaĵojn aŭ la ruzaŭregaluloj. Franco Milero diris al Teodoro ĝuste kie li povus alglui siajn bombonojn, kaj ordonis lin el sia posedaĵo. Kelkajn horojn antaŭ ol komenciĝos la ruzaŭregalo, mi faris unu lastan provon. Por la lasta fojo, amio Milero kraĉis en mian vizaĝon. Ni ne partoprenas en ĉi tiu mava, senpia, pagana festo. Nur aŭskultu min, mi petegis. Ĉio, kion mi petas, estas ke vi lasu min sidiĝi sur via verando kaj disdoni bombonojn. Bonvolu! Estas por via propra sekureco. Por nia, la granda formo de Franco Milero aperis en la koridoro malantaŭ lia edzino. Ĉu vi minacas mian familion? Vi tuj eliru el ĉi tie, sinjoro, kaj se eĉ unu el viaj paganaj aĵoj aperos sur mia antaŭkorto ĉinokte, mi vokos la policon. Estas preskaŭ la tria nun. Kaj la kriegoj el la domo de la mileroj finfine estingiĝis. Ĉinokte estis tiel maltrankviliga kiel iu ajn haloveno en ĉi tiu urbeto. Mi surmetis ĉokoladojn sur ugegajn manojn, donis lokbombonojn al deformitaj maldikuloj kaj rigardis manĝemajn buŝegojn ne faritajn per ŝminko. Se mi ne donus maĉgumojn aŭ karamelojn, ili anstataŭe ronĝus mian karnon. La mileroj pravis. Mavaj, malpiaj aferoj vere aperas en la nokto de haloveno. Aferoj, kiuj ĝojas pri homa agonio. Feliĉe, la homoj en ĉi tiu urbeto lernis antaŭlonge, ke estis unu afero, kiun tiaj estaĵoj deziras pli ol morton kaj doloron. Sukero. Ruzonau regalon! Cris Estero, per dampita vocio dum si tenis malplenan paperan sacon. La pordo tui fermigis antau sia visaggio, cae si audis che si este slosita el interno. Sen pausi, si piediris alla domo apuda, saltetante sur la trotuaro cae forte fraponte la porton. Maliuna signorino, cum bovlo plena da dolciagioi, respondis, ridante milde. Ruzaŭregalon!
diris la knabino de nove, cai levis la paperan sacon. La maljunulino frustigis, siai oculoi igis malargiai rigardante la malgrandan infanon, catui poste largigis, ca si ancao fermis la pordon antau sia visagio, forlassante la bovlon antau estero. Estero prenis man plenon da dolciagioi, metis ilin en sian sacon cae piediris rein au la trotuaro. Si giois che sia unua Halloween festado estis tiom mamusa. Si estis audinta pritio ce la lerneio, cie loni vestigias en teruran costumon cae ricevais dolciagioin de homoi. Sed ciam si menciis tiom heime, sia patrino captis sian manon, cae frapis sian visagion, avertante sin che Halloweeno estas de la diablo. Poste si devigis sin legi Efesanoin fin de cunu, denove cae denove gis si promesis neniam plu mencii tiom. Frue ci vespere, tamen, si transis oculutruoin en litotuco cae pretigis steliri, volante spiriti Halloweenon pli oliam main. Sia patrino, tamen, capiti sin, cae poste batado per sia suo, si prenis tondilon por dispecigi la fantoman costumon. Vidante rugion cae cum pugnoi fermitai, Estero curis al sia patrino, captis la tondilon el sia mano, cae eligis crion de pura colero. Nun, dum si lecis lec bombonon, cae promenis al la apuda domo, si demandis al si, kial tiu mirinda ago estis malpermisita. Strange esti, si pensis, kiel ciui timis pro sia costumo. Eble si devus curi reen heimen, cae shangigi. Ciu ocase, la visagio de la patrino comencis allogi mushoin. Panjo, kie vi prenas vien cizintain cucurboin? Mi demandis, supren rigardante al si. Si rigardis dum longa tempo alla tri malplenai orangiain masoi, orde vizigitai antau si, anta ol si turnis sin al mi cae clinigis al mia nivelo. Sia glacia rigardo sendis malvarmon la mia spino, dum siai oculoi connectigis alla miai. Estas secreto. Mi diros al vi quien vi estos pli maliuna, sed vi ne povas paroli pri ili cun la lia infanoi, ĉu bone? Mi timide rompis la oculcontacton, speteme rigardante la plankon. Sed, panjo, viai estas multe pli bonai ol tiui de ciui. Neniu el la cizitai cucurboi de miei amicoi havas hararon au dentoin au sangon kiel la viai. Mi volais montri a Lili. Mi gemis. Larmoi minacis versi sur miaen roscoloraen vangoen. Mi scies che vi volas, carolino. Sed panio havos grandain problemoen se vi diros au lio pri ili. Vi ne volas che panio havo problemoen, ciu prave? Ne, mi snufis. Dum similde vicis mien visagion. Bona kinapino. Mi diros al vi ion. Ciam vi estos suffice maliuna, ni povos cisi la cucurba incune, sed nur se vi promessas ne diri al iu ain. Si fixis sian rigardon al mi, attendante respondon. Mi turnis min al la plei proxima cisita cucurbo. Gishainis tiel reala, hararo blonda, senorda, sangimaculita eligis de la supro de la cucurbo. Gia busho estis tordita mal supren, en constanta criego con perfecte blancae dentoi ene. Cae tiui oculoi, mi ia povi senti latimon radii el tiui palbluae irisoi. Mi malrapide turnis min reen al panio. Rideto flori sur miei lipoi, cae mi capiesis fervore. Mi promesas, mi apena poves attendi, mi cris, saltante supren cae mal supren. Iun tagon, miei cisetai cucurboi estos ec pli terurai ola fiai.
Saluton, mi estas Erikso. Dankon pro spekti la filmeton ĝis ĉi tie. Lasu min peti al vi ion. Diskonigu ĉi tiun filmeton aŭ eĉ ĉi tiun kanalon en via societejo aŭ en Esperanta babilejo kie vi estas. Ni estas en perfekta tempo por ĉi tio, ĉu ne? Haloveno, timiga etoso, do faru tion, ni disvastigu iom da teruraĵo. Ni plenigu Esperantujon per hororrakontoj. Kai se vi jam spektas mian kanalon dum iom da tempo, ŝatas la filmetojn, konsideru fariĝi membro de la kanalo aliĝante al mia Patreon paĝo. Ĉi tio estas kroma helpo kiun vi povas doni, kaj estas granda stingilo por mia enhavkreado. Vi povas aliĝi rapide per la Patreon aligilo en la fiksita komento de ĉi tiu filmeto. Jen la finiĝo. Ĝis poste.